الحمد لله ربنا من أمرنا سبحانه وتعالى بالاعتصام بحبله وبحبل نبيه المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Beliau mengawalinya dan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memerintahkan kita untuk berpegang teguh dengan tali Allah Subhanahu wa taala dan juga baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad man jama'a Allahu lahu kamalatil insani kulliha. Salawat dan salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menggabungkan semua kesempurnaan dari manusia seluruhnya. Fahuwa sahibud dalalah. Maka beliau adalah pemilik petunjuk. Wa man khatamallahu bihi risalah. Dan juga beliaulah akhir dari semua visi dan misi para anbiya. Ya Rabbi salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammad ma ta'aqabatil layali wal ayyam. Salawat dan salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sepanjang bergantinya siang dan malam. Wa ala alihi wa ashabihi al-kiram. Dan kepada keluarga dan sahabatnya yang mulia. Wa ahli baitihi al-a'lam. Dan juga para keluarganya yang sangat agung. Alladzi dzakarahum khairul anam, yang disebut oleh Allah oleh baginda Nabi Muhammad sebaik-baik manusia. Qawlihi lan yaftariqa hatta yarida 'alayya al-hawd. Disebut oleh Nabi dalam hadisnya bahwa keluarganya dan Al-Qur'an tidak akan berpisah selama-lamanya sampai mereka keduanya datang kepada Rasulullah di Telaga Kautsar fi yaumil qiyam, di hari kiamat. Amma ba'du fa innana qad sami'na ma تكلم به السيد الحبيب مرتضى عن بعض الدلالات والمعاني لهذا العنوان. Kita telah mendengarkan apa yang disampaikan dari muhadharah Sayyid Murtadha bin Tahir dari apa yang nampak dalam pikiran beliau dari maudhu atau tema pada siang hari ini. ولا بد أن نعلم أن الدعوة النبوية لتكوين المجتمع الإسلامي أولا نسأل من هو المجتمع الإسلامي. Adapun pembahasan tentang masalah dakwah Rasulullah, metode cara dakwah Rasulullah kepada masyarakat Islam. Sekarang perlu kita pertanyakan terlebih dahulu siapa yang disebut dengan masyarakat Islam. Mujtama' al-Islam hum ahlul qiblah. Berbicara tentang masyarakat Islam pastinya adalah mereka yang masih satu kiblat sama kita. Hum man qalu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mereka adalah yang mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Faman qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa syahida syahadatain dakhala fi daril Islam. Maka yang mengucapkan dua kalimat syahadat tersebut maka dia masuk dalam lingkup keluarga Islam. Qala Nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa yuqimu as-salata wa yutu az-zakata fa idza fa'alu dhalika 'asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil Islam wa hisabuhum 'ala Allah Ta'ala." Dalam hadis yang masyhur disebutkan aku diperintah oleh Allah untuk memerangi manusia sampai mereka bersaksi bahwa dia Tuhan selain Allah dan Nabi Muhammad utusannya, menegakkan salat dan juga menunaikan zakat. Kalau mereka sudah melakukan tiga hal tersebut, maka mereka telah terjaga darahnya dan hartanya illa bihaqqil Islam, kecuali dengan hak-hak Islam. Dan hisabnya mereka dipasrahkan kepada Allah, bukan kita. Kullu man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ma'sumud dam. Maka semua orang yang mengatakan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka darahnya terjaga, tidak boleh dibunuh. Wala yajuzul i'tida' alaih. Tidak boleh kita mendolimi mereka. Wala takfirih. Dan juga mengkafirkan mereka. Wala tasyrikih. Dan juga tidak menyatakan mereka syirik atau musyrik. Illa bihaqqil Islam. Kecuali dengan hak Islam. Fa idza fa'ala ma yujid lahu al-qatl yuqtal kal-qisas wa ghairihi. Maka kalau mereka melakukan sesuatu yang memang hukumannya adalah dibunuh, maka dibunuh sebagaimana qisas dan yang lain. Ghairi hadha huwa muhtaram. Selain ini, darah mereka terjaga dan dihormati. Rasakha Nabi sallallahu alaihi wasallam hadzal ma'na fi sahabah. Pemahaman ini diperkuat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hatinya para sahabat. Man qala la ilaha illallah fa innana na'taqidu annahu min ahli al-Islam. Semua orang yang mengucapkan la ilaha illallah kita yakini bahwa dia adalah orang Islam. Wa qad 'ataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qatala rajulan ba'da an qala la ilaha illallah.
Dan telah masyhur bahwa Rasulullah mencela seorang sahabat yang membunuh seseorang yang telah mengucapkan la ilaha illallah. وقد عاتب سيدنا أسامة بن زيد الحب ابن الحب لرسول الله صلى الله عليه Bahkan وسلم. Rasulullah mencela Sayyidina Usamah bin Zaid yang dikenal dengan Al-Hibbu ibnil Hib, orang yang dicintai, putra orang yang dicintai Rasulullah. هذا رجل أراد أن يقتل المسلمين بل شارك في قتال المسلمين فلما أراد أن يهوي عليه سيدنا زيد أسامة بن زيد بسيفه خاف من قال لا إله إلا الله. Ini orang memerangi Islam dan berusaha untuk mengajak orang lain dalam memerangi Islam. Namun dalam sebuah peperangan dengan Sayyidina Usamah bin Zaid, udah hampir saja Sayyidina Usamah bin Zaid mengajungkan pedang dan juga menghunuskan pedangnya, ini orang berteriak la ilaha illallah. لكن قتله. Tapi Sayyidina Usamah sudah kadung, sudah hampir kena dan akhirnya dibunuh juga ini orang. قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم أقتلته بعد أن قالها. Nabi mendengar ini peristiwa, Nabi mencela Sayyidina Usamah dan mengatakan, apakah engkau membunuhnya setelah dia mengucapkan la ilaha illallah? قال يا رسول الله ما قالها إلا خوفا من بريق السيف. Sayyidina Usamah beralasan, ya Rasulullah, ini orang mengucapkannya bukan karena dari hati, tapi karena takut akan sinar dari pedangku. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أشققت عن قلبه. Rasulullah bertanya kepada Usamah, apakah engkau membelah dadanya sehingga engkau mengerti ikhlas tidaknya dia? فأظهر النبي عليه الصلاة والسلام للأمة أجمع أن كلمة لا إله إلا الله هي حصن لكل من قالها فلا يجوز أن ننسب إليه أمرا من الأمور التي تسلب منه حقيقة الإيمان أو الإسلام. Maka Rasulullah menjelaskan kepada sahabat dan kepada seluruh umat ini bahwa siapa saja yang mengucapkan la ilaha illallah, maka tidak boleh kita mendoliminya dan juga mengeluarkannya dari dairatul Islam atau mengeluarkannya dari hakikat keimanan yang dia miliki dari hatinya. هذا مجتمع المسلمين. Ini adalah masyarakat Islam. ثم ندخل بعد ذلك داخل المجتمع. Kemudian kita akan memasuki ke dalam keluarga besar Islam ini. الله خلق الناس لا يستوون. Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia dengan perbedaan yang jelas. خلقهم ذوات أفكار مختلفة. Allah menciptakan mereka dengan pemikiran-pemikiran yang berbeda ووجهات تفكيرية مختلفة. dan juga pandangan-pandangan hidup yang berbeda. فمنهم من بقي على ما كان عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sebagian di antara mereka mengikuti apa dan cara pandang yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi وهو wasallam. ما أوصى به عليه الصلاة والسلام. Dan inilah yang diwasiatkan oleh Rasulullah. وما دعا إليه عليه الصلاة Dan والسلام. inilah yang ajakan Rasulullah. كما أخرج الإمام مسلم عليه رحمة الله. Bagaimana diriwayatkan Imam Muslim rahmatullah. تركت فيكم ثقلين. Aku tinggalkan untuk kalian dua wasiat besar. ما أن تمسكتم بهما Kalau kalian berpegang teguh dengan keduanya, فلن تضلوا بعدي. kalian tidak akan sesat selama-lamanya. كتاب الله Kitabnya Allah وسنتي. dan sunnahku. هذا الحديث قاله رسول الله يوم عرفة Ini hadis diucapkan oleh Rasulullah di hari Arafah, في خطبة الوداع. di khutbah wada. وفي رواية أنه لم يذكر حتى سنتي بل قال كتاب الله فقط. Dan ada juga riwayat dalam hadis tersebut tidak menyebutkan sunnati, tapi hanya menyebut kitabullah saja. في رجوعه من الحج Ketika beliau pulang dari haji wada, ما بين مكة والمدينة di antara kota Makkah dan kota Madinah, خطب النبي عليه الصلاة والسلام في الصحابة Nabi berkhutbah di depan para sahabat. وذكر حديث السنة. Dan Nabi kemudian menyebut hadis adanya kitabnya Allah dan sunnahnya. هذا في موطأ الإمام مالك. Ini hadis riwayat Imam Muwatta Imam Malik. وأما الحديث الأصح Adapun hadis yang lebih sahih الذي ذكروه العلماء yang disebut oleh para ulama, عليكم بسنتي tetapilah sunnahku وسنة الخلفاء الراشدين dan sunnahnya para khulafa المهديين من بعدي yang telah diberi petunjuk setelah عضوا عليها بالنواجذ. gigitlah dengan gigi geraham kalian. وهناك حديث صحيح كذلك. Dan ada hadis yang sahih yang lain. تركت فيكم ثقلين Aku tinggalkan kepada kalian dua wasiat besar. ما أن تمسكتم بهما Kalau kalian berpegang teguh kepada keduanya. وفي رواية اعتصمتم بهما Dalam riwayat i'tasamtum berpegang teguh فلن kepadanya. تضلوا بعدي. Kalian tidak akan sesat selama-lamanya. كتاب الله Kitabnya Allah, وعترتي أهل بيتي wa itrati dan keluargaku ahli baitku. هم الذين خدموا الدين. Mereka lah keluarga Rasulullah yang banyak berkhidmah kepada agama. ففهم الصحابة Para sahabat paham أن الالتفات bahwa على كتاب الله
bahwa merangkul kitabnya Allah. أصل العقيدة Adalah asal dari akidah. الذي قال فيه سيدنا محمد صلى الله Yang عليه disebut وسلم oleh Rasulullah SAW. كتاب الله Kitabullah, فيه الهدى di dalamnya ada petunjuk والنور dan cahaya. فتمسكوا به. Maka berpegang teguh dengannya. عندما يتمسك الإنسان بكتاب الله Ketika seseorang berpegang teguh dengan Al-Quran ويقرأ القرآن قراءة واعية dan dia membaca Al-Quran dengan bacaan yang paham, ليس قراءة مستعجلة bukan dengan bacaan yang terburu-buru, فيقرأ الآيات maka dia membaca ayat وينزل الآيات في غير أهلها dan meletakkan ayat tersebut bukan pada tempatnya. كما قال الإمام البخاري Sebagaimana dikatakan oleh Imam Bukhari, ما سموا الخوارج خوارج tidaklah disebut orang Khawarij dengan nama Khawarij إلا أنهم أخذوا آيات من كتاب الله kecuali karena sebab mereka mengambil bagian-bagian dari ayat kitabnya Allah نزلت في الكفار turun di orang-orang kafir, فحملوها على المسلمين. tapi mereka arahkan artinya kepada orang-orang Islam. تجد الواحد Kau dapetin satu orang, يدعي العلم dia mengaku memiliki ilmu, يقرأ القرآن membaca Al-Quran, يرى النص dan dia melihat adanya nas-nas يوافق هواه mencocoki dengan keinginan dan hawa nafsunya, لا يوافق الحقيقة tidak mencocoki kepada hakikat yang terjadi, فيوزعه على من شاء. maka dia bagikan kepada semua orang menurut apa yang dia pahami. ما ظهرت الفرق الضالة Tidak nampak sekte-sekte yang sesat, إلا أنهم أساءوا فهم القرآن kecuali karena sebab mereka adalah salah paham di dalam Al-Quran وقراءة القرآن، dan juga salah dalam membaca Al-Quran. أساءوا قراءة السنة. Mereka salah di dalam membaca bagaimana sunnah Nabi. حتى الفرق التي هي مسلمة وتعتبر فرق على غير منهج أهل السنة والجماعة حملوا كثير من الأحاديث التي تكلم بها رسول الله صلى الله عليه وسلم فحملوها على المسلمين. Demikian juga dalam bersikap kepada hadis-hadis Rasulullah, banyak hadis-hadis Rasulullah yang untuk orang kafir mereka arahkan kepada orang Islam. فمثلا طبلوا بحديث طبلوا يعني Dan semisal contoh mereka adalah mengungkap banyak hadis. وقالوا عن حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم كل بدعة ضلالة. Sebagaimana mereka mensuarakan hadis semua bid'ah itu sesat. كل من خالفهم أدخلوه في هذا الحديث. Semua orang yang berbeda pendapat dengan dia mereka masukkan dalam satu hadis ini. وكلما رأوا مظهرا من المظاهر قالوا بدعة. Semua yang mereka nampak dari bentuk simbolis-simbolis amal yang tidak cocok dengan mereka disebut itu sebagai كان bid'ah. له أصل في الدين أو لم يكن له أصل في الدين. Mereka punya fondasi agama ataukah tidak? يستدلون بالحديث عن السيدة عائشة كذلك. Mereka juga mengambil dalil dari hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidah Aisyah. عن رسول الله صلى الله عليه Dari وسلم. Rasulullah SAW. من أحدث في أمرنا هذا Barang siapa yang memperbaharui dalam agama ini ما ليس منه yang tidak ada di dalamnya, فهو رد. maka itu tertolak. هذا حديث يحتجون به ويقولون كل ما يحدث أو يحدث ممن يحدثه في هذا الزمان ولو كان خيرا يدخل في البدعة. Mereka beranggapan dan juga memahami dengan salah bahwa dari hadis ini semua hal amal-amal yang baru meskipun itu kebaikan dan kemanfaatan yang besar maka masuk dalam hadis ini tertolak dan sebuah bid'ah. إلى هنا كلامهم صحيح. Di sini kita memahami mungkin ada nilai benar dalam ucapan, لكنهم لا يقولون بدعة ويسكتون. tapi mereka tidak mengatakan bahwa bid'ah dan mereka diam. يقولون بدعة ضلالة. Tapi mereka mengatakan bid'ah yang sesat. عندنا العلم عند أهل العلم البدعة تنقسم إلى أقسام. Orang yang sedikit memiliki ilmu memahami bahwa bid'ah itu terbagi menjadi beberapa bagian. الإمام الشافعي قسم البدعة إلى بدعتين. Imam Syafi'i membagi bid'ah menjadi dua bid'ah. بدعة حسنة، Bid'ah yang baik بدعة سيئة. dan bid'ah yang buruk. الإمام العز بن عبد السلام Imam Izzuddin bin Abdus Salam, سلطان العلماء Sultanul Ulama, قسم البدعة إلى 5 أقسام membagi bid'ah menjadi 5 bagian وتعتريها الأحكام الخمسة. dan juga masuk ke dalamnya hukum-hukum 5. تضييق الفهم في النص، Pengecilan dan juga pengkerdilan pemahaman dalam nas hadis atau Al-Quran. هذا الذي أورث الأمة المشاكل. Inilah yang menyebabkan para umat masuk dalam banyak muskilah. وجعل هؤلاء الدين في ضيق. Mereka jadikan agama yang sangat luas ini berada di dalam sempit sekali. ونسوا حديث النبي صلى الله عليه Mereka وسلم. melupakan hadisnya Rasulullah. من سن في الإسلام سنة حسنة Barang siapa yang memulai sebuah sunnah yang baik, والمقابل من سن في الإسلام سنة سيئة. di baliknya ada juga pembandingnya, yaitu yang memulai sunnah yang buruk. الأول فله
Yang pertama disebut bagi dia أجرها pahalanya وأجر من عمل بها dan pahalanya orang yang mengamalkannya. والآخر عليه وزرها Dan yang di bagian yang berikutnya adalah bagi dia dosanya ووزر من عمل بها dan dosanya orang yang mengamalkannya. حتى حديث من أحدث في أمرنا هذا Sampai hadis yang disebutkan tadi, orang yang memperbaharui dalam agama ini. يستدل به أهل السنة Mengambil dalil dari hadis ini juga ahlu sunnah على إطلاق فعل الخير untuk melaksanakan semua perbuatan-perbuatan baik بشرط dengan syarat أن يندرج في أصل من أصول الدين. dia masuk di dalam fondasi ajaran agama Islam. مثال Contoh, مثلا اجتمع أناس كمثل اجتماعكم هذا sebagaimana kumpulnya sebagian orang atau kumpulnya simposium atau seminar semisal ini على ذكر الله atas zikir kepada Allah Subhanahu wa أو taala. ذكر رسوله صلى الله Atau عليه menyebut وسلم Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. أحدثوا شيئا Mereka memperbaharui beberapa hal لم يكن له مثال سابق. yang tidak ada pada zaman dahulu. هذه بدعة، Ini adalah bid'ah. لكن نرجع إلى أصل أن هذه البدعة هل تندرج في أصل من أصول الدين؟ Tapi kita akan memasuki di dalam urusan ini adalah apakah masuk di dalam pembenaran dari asal agama? هل الدين يرحب بالاجتماع على الخير؟ Apakah agama memperkenankan untuk berkumpul dalam kebaikan? هل الدين يرحب بالدعوة إلى الله؟ Apakah agama ini mempersilahkan untuk dakwah kepada Allah? هل الدين يرحب بالمجالس التي يتلى فيها كتاب الله؟ Apakah agama ini tidak memperbolehkan atau tidak mempersilahkan untuk membuat majelis-majelis disebut ayat-ayat Allah? نعم. Ini semua yang dibenarkan. إذا هذا يندرج في الدين. Maka ini berarti masuk di dalam perintah agama. وكل اجتماع Dan semua pertemuan خالف الشريعة yang berbeda atau yang menyerang syariat لا يندرج فيما أراده الله tidak masuk di dalam pembenaran yang diperintah atau dikehendaki oleh Allah. ولا نبينا محمد بن عبد Juga الله. oleh Nabi Muhammad SAW. هذه ضلالة. Maka ini adalah pertemuan sesat. إذا إساءة قراءة النصوص Maka salah di dalam pemahaman nas أورث الفتن في الأمة. inilah penyebab utama dari munculnya banyak fitnah di umat ini. قال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم Rasulullah SAW bersabda, اختلاف أمتي رحمة. perbedaan umatku adalah rahmat. الآن يتيقن لنا هذا الحديث. Pada saat ini kita meyakini di mana benarnya ini hadis. أي طالب علم Mana-mana talib atau pelajar يفتح كتب أهل العلم yang dia membuka kitab-kitab ahli ilmu يقرأ قراءة واعية dengan membaca yang benar dan sempurna في فقه الإمام أبي حنيفة dalam fikihnya Imam Abu Hanifah Nu'man أو فقه الإمام مالك atau fikihnya Imam Malik أو فقه سيدنا الإمام الشافعي atau fikihnya Imam Syafi'i أو فقه سيدنا الإمام أحمد atau fikihnya Imam Ahmad أو غيره حتى من المجتهدين من أهل العلم atau yang lain dari para ulama-ulama mujtahidin dari ahli ilmu, سيرى اختلاف في المسائل. maka dia akan melihat banyak terjadi perbedaan pendapat. مسألة يقولها الإمام أبو حنيفة أنها تجوز، Masalah Imam Abu Hanifah mengatakan boleh, الآخر من المذاهب يقول لا تجوز. yang lain mengatakan tidak boleh. هذا بنصه ودليله. Ini dengan nasnya dan juga dalil-dalilnya. هذا فهمه في كتاب الله. Ini adalah pahamnya dalam kitabnya Allah. وذلك كذلك عنده فهم في كتاب الله. Yang lain pun juga demikian memiliki dalil dari kitabnya Allah. نبقى أولا نحافظ على الأصول في الشريعة. Pertama kali adalah kita harus wajib menetapkan apa pondasi-pondasi agama. نحن الشافعية Kami orang mazhab Syafi'i, نرى قنوت الفجر kita berpendapat bahwa kunut subuh sunnah وسنيته dan juga kesunahannya وثبوت الحديث فيه، dan juga tetapnya dan juga banyaknya hadis yang menjelaskan. وهو قول الإمام الشافعي. Dan ini adalah pendapat Imam Syafi'i. خالف هذا القول غيره من المذاهب. Berbeda dengan Imam Syafi'i yang lain dari beberapa mazhab. نحترم هذا الكلام Kita memuliakan ini pendapat ونعلم أن الأمر فيه اتساع، dan kita meyakini bahwa di sini ada keluasan. ولا يمكن أن نخطئ المذاهب الأخرى. Tidak mungkin kita menyalahkan mazhab-mazhab yang lain. ونتمثل بقول سيدنا الإمام الشافعي. Dan kita mengambil misal dari contoh dari ucapan Imam Syafi'i. ما عندي صواب Apa yang ada padaku ini adalah kebenaran, يحتمل الخطأ، tapi memungkinkan adanya وما kesalahan. عند غيري خطأ Apa yang ada di orang lain itu salah, يحتمل الصواب. tapi memungkinkan adanya pembenaran. حسن الظن مع المذاهب. Baik sangka dengan pendapat-pendapat yang lain. صلى سيدنا الإمام الشافعي في محراب الإمام أبي حنيفة. Suatu ketika Imam Syafi'i salat di mihrabnya Imam Abu Hanifah. صلى بأصحابه صلاة الصبح. Salat subuh dengan murid-muridnya beliau. فلما صلى الصبح لم يقنت. Ketika salat subuh beliau tidak kunut. لماذا بعد الصلاة قال له بعض طلابه لماذا لم تقنت يا إمام؟ Murid-muridnya sebagian yang bertanya setelah sholat, wahai tuan guru, kenapa anda tidak kunut pada saat sholat tadi? هل تراجعت عن قولك؟ Apakah engkau mengambil atau menarik ulang dari pendapatmu dan ucapanmu? قال لا. Imam
Imam Syafi'i mengatakan tidak. قالوا إذا لماذا لم تقنت؟ Kenapa engkau tidak kunut, kata muridnya. قال متأدبا مع صاحب المحراب. Beliau Imam Syafi'i menjawab, karena aku adab dengan pemilik mihrab ini dahulu. إذا هو يحترم الإمام أبي حنيفة. Kita pahami Imam kita Imam Syafi'i menghormat Imam Abu Hanifah. اجتمع الإمام سفيان الثوري وغيره من الأئمة. Imam Sufyan Tsauri kumpul dengan beberapa ulama yang lain di zamannya. واختلفوا على مسألة من المسائل. Mereka berbeda dalam satu masalah. لكن الغريب كل واحد منهم خرج مقتنعا برأي الآخر. Tapi yang aneh adalah semuanya keluar dari majelis ini saling menghormat satu sama yang lain dan menerima pendapat yang lain. يذكرون هذه المسألة كذلك عن الإمام الشافعي. Demikian juga pernah disebut ini masalah di depan Imam Syafi'i. عندنا في الفقه في مذهب الإمام الشافعي Dalam mazhab Imam Syafi'i dalam masalah fikih, أن جلد الميتة يطهر بالدفق. bahwa kulit bangkai itu suci dengan disamak, dabak. قيل أن الإمام الشافعي أولا في كلامه لم يرى أن هذا الإهاب أو هذا الجلد يطهر بالدفق. Dan pertama kali sebelumnya Imam Syafi'i berpendapat bahwa kulit bangkai tidak mungkin bisa disucikan. وكأن الإمام سفيان الثوري إن لم أخطأ كان يقول بأن الجلد يطهر إذا تبين. Dan juga seingat kita ya Imam Sufyan Ats-Tsauri juga berpendapat demikian. فاجتمعوا يريدون أن يتحاورون في هذه المسألة. Maka para ulama di zamannya berkumpul untuk membahas akan masalah ini. كلنا الآن نتوقع لابد أن ينتصر أحدهم برأيه. Kita berpikir bahwa pasti ada yang menang dari perbedaan pendapat ini di kalangan ulama. لكن النتيجة غير ذلك. Tapi natijah atau hasilnya tidak seperti yang kita bayangkan. عرض الإمام الشافعي ما عنده من الدليل. Imam Syafi'i menjelaskan apa yang ada dia miliki dari dalil-dalil. والإمام سفيان الثوري عرض ما عنده من الدليل. Dan juga Imam Sufyan Tsauri juga demikian menampakkan dari dalil-dalilnya. اقتنع الإمام الشافعي بقول سفيان الثوري. Imam Syafi'i menerima pendapatnya Imam Sufyan Tsauri. وأثبت في مذهبه أن الجلد جلد الميتة يطهر بالدبغ إذا دبغ. Dan Imam Syafi'i menjelaskan dalam mazhabnya bahwa kulit bangkai itu suci dengan dabagh atau dengan disamak. واقتنع الإمام سفيان الثوري Dan Imam Sufyan Tsauri menerima بكلام الشافعي. dengan ucapannya Imam Syafi'i. هكذا كان تلاقح الأفكار. Demikianlah dahulu perbedaan pendapat. ومن هنا انطلق التفاهم في دين الله. Disinilah kita harus mengambil tata cara dan adab di dalam berbicara agama. بقي معنى أهل السنة والجماعة. Tentang nama Ahlus Sunnah wal Jamaah. سمعتم الكلام. Kalian sudah mendengarkan ucapan. ويتلخص في أنه متى ما كان احترام القرآن Teringkas dalam permasalahan dalam satu adalah penghormatan kepada Al-Quran وفهم نصوص القرآن dan juga memahami nas-nas Al-Quran وفهم السنة النبوية dan memahami sunnah Nabi واحترامها dan menghormatinya, احترام الصحابة menghormati para sahabat, لا نسب tidak mencela kita ولا نجرح dan juga kita tidak kemudian menganggap mereka tidak adil ولا نلعن. dan juga tidak melaknat mereka. نتأدب مع كل الصحابة Kita beradab dengan semua sahabat, الكبير والصغير yang besar atau yang kecil. وليس فيهم صغير. Tidak ada mereka itu kecil. نعتقد Kita meyakini أن أهل بيت رسول الله bahwa sesungguhnya ahli bait Rasulullah أوعية واعية adalah wadah-wadah Allah yang disiapkan untuk umat. حملوا سر العقيدة Mereka lah yang membawa rahasia akidah ini فنشروها dan mereka telah menyebarkannya. حتى سئل سيدنا علي بن أبي طالب Sampai pernah ditanya Sayyidina Ali bin Abi Thalib, أخصكم رسول الله بشيء؟ apakah Rasulullah mengkhususkan kalian atau mengistimewakan kalian dengan sesuatu? قال لا Sayyidina Ali mengatakan tidak, إلا بفهم kecuali pemahaman يؤتاه أحدنا في كتاب الله. yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada salah seorang di antara kami dalam kitabullah. فعندما نفهم Kalau kita memahami ini, أن عقيدة أهل السنة والجماعة kalau akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah قد حفظت telah terjaga بكتاب الله dengan kitabnya Allah, وسنة رسول الله sunnahnya Rasulullah, وما قاله العلماء دفاعا عن هذه السنة المباركة dan juga apa yang disampaikan oleh para ulama dalam berkhidmah dan juga menjaga agama ini, بالسواد الأعظم في هذا الزمان dengan sebutan kelompok terbesar di setiap zaman الذي انتشر أصحابه إلى أصقاع البلاد yang telah menyebar ke seluruh penjuru alam dunia حتى وصلوا إلى بلادكم هذه المباركة sampai masuk ke dalam daerah kita Aceh yang berkah ini. بلاد العلماء. Ini adalah kota para ulama, بلاد الأولياء. ini adalah kota yang penuh dengan wali. هذه البلاد المشهورة عندنا في العرب.
Ini adalah kota yang masyhur di kalangan kami, di orang Arab, penuh dengan ulama dan wali. وكثير من العلماء الذين يأتون من العرب يأتون أولا إلى بلادكم هنا. Dan juga dahulu dalam sejarah para ulama yang berdakwah ke sana kemari, pertama kali masuknya sebelum Nusantara adalah di Aceh. وخير دليل الإمام الحبيب أبي بكر بن حسين بن فقيه الحضرمي التريمي المدفون عندكم في هذه البلاد. Dan salah satu adalah simbol pembenarannya adalah adanya Al-Imam Abu Bakar bin Husain bin Faqih, yang beliau adalah orang Hadramut, orang Tarim yang berkhidmat kepada agama yang dengan sungguh-sungguh, dan makamnya ada di antara kalian. جاء حاملا لهذا الفهم. Beliau membawa ini pemahaman. اتصل به الكثير. Mengikuti kepada beliau banyak para ulama di zamannya. فأثمر الاتصال. Maka membuahkan sebuah hasil yang besar. وظهر الخير. Dan juga nampaklah kebaikan di masyarakat. وزاد الخير خير على هذه البلاد. Yang negara ini memiliki kebaikan akan bertambah kebaikannya dengan mengikuti para ahlul bait. فأصبحوا حماة لهذا المنهج. Maka mereka adalah penjaga ini akidah. ومن تلكم السنوات إلى هذه الساعة ونحن نذكرهم. Dan dari zaman dahulu sampai sekarang, kita sekarang menyebut nama mulia beliau. آثارهم موجودة. Bekas-bekas dari makamnya ada. يكفي أن أشهر المدارس الإسلامية على ظهر الأرض تحمل منهج أهل السنة والجماعة. Bahwa paling masyhur-masyhurnya lembaga pendidikan di alam ini atau di dunia ini, dalam dunia Islam, adalah membawa mazhab Ahlussunnah wal Jamaah. من أكبر المدارس الإسلامية مدرسة الأزهر الشريف. Di antara lembaga pendidikan terbesar di dunia adalah lembaga pendidikan Al-Azhar yang ada di Mesir. بلاد مصر بلاد الأولياء والعلماء. Demikian juga negara Mesir adalah negara yang penuh dengan para ulama dan para aulia. منهجهم منهج الأشاعرة والماتريدية من أهل السنة والجماعة عقائديا. Pandangan hidup mereka adalah dalam akidah mazhab Al-Asy'ari dan juga Maturidiyah. وكذلك مدرسة حضرموت. Demikian juga lembaga-lembaga pendidikan yang ada di Hadramut, Yaman, التي انتشرت إلى بلادكم هذه. yang juga menjadi bagian juga dari awal penyebaran agama Islam di negara kalian ini. وغيرها من المدارس الإسلامية. Dan juga yang lain dari madrasah atau lembaga pendidikan yang lain. كتب الله لها القبول في هذا Allah العالم. Subhanahu wa taala mencatat dan juga memastikan mereka diterima di seluruh manusia. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ علينا وعليكم سر العقيدة إن شاء Kita الله. mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala Allah menjaga rahasia akidah ini yang sungguh-sungguh, yang kokoh dalam hati kita. وكما جعلنا وإياكم من أهل السنة والجماعة أن يهدينا ويهدي بنا إن شاء الله. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita orang Ahlussunnah wal Jamaah, mudah-mudahan hidayah ditetapkan oleh Allah kepada kita dan Allah menjadikan kita sebagai penyebar hidayah. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل من آثار هذا المجلس هدايات تنتشر إلى كل من يوجد في قلبه شيء على منهج أهل السنة والجماعة فيرجع إن شاء الله إلى أهل السنة والجماعة. Kita mohon dari barokah majelis ini adalah siapapun orang yang kita kenal, yang kita ingat di dalam hati kita, mudah-mudahan ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam akidah Ahlussunnah, dan kalau ada di antara mereka memiliki pemahaman-pemahaman menyimpang, mudah-mudahan dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala ke akidah Ahlussunnah wal Jamaah. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين له بإحسان إلى يوم لقاء الرحمن والحمد لله رب العالمين. نعتذر زاد الثلاث